Ég er í tónleikasal sem er nokkuð frábrugðin því herbergi sem ég var í síðast. Ég er að taka upp röddina mína því ég les og síðan mun ég taka kasettun og tækin og rétta körver. Hann spila síðan það sem ég var að taka upp. Og leið og hann spilar upptökuna les ég aftur þennan texta og tek upp. Þetta ger ég koll af kolli. Það sem þú munt heyra síðan er upptak af upptöku og þann hljóm sem endurtekning mun skapa hér í þessum sal. Þessi síbylja mun kannski vera hægt að útskýra á eðlisfræðilegan hátt en kannski mun hún einnig frekar sína fegurðina í síbyljunni og því katatóniska ástandi sem við erum í dagstaglega. I'm in a concert hall, which is quite different from the room I was just in. I am recording my voice as I speak, and then I will remove the cassette from the recorder and pass on to Körver. He will then play what I just recorded, and at the same time I will continue to read and record this text. This will repeat continuously. What you will hear is then a recording of a recording and the sound which this repetition will create in this hall. This constant noise one could explain by the methods of physics, but rather it will show the beauty in the noise and the catatonic condition we are in every day. Síðan það sem ég var að taka upp. Og leið og hann spilar upp, leið sér